Siwr i chi erbyn hyn. Gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n weddol. Nid yw'r pandemig yma ar ben, bod tipyn o lacio wedi digwydd nawr, ac mae hawl gyda ni fynd i fannau dan do, ond i ni fod yn bwyllog ac i cadw at y pellter yma, ddyle fod rhwng pob un ohono ni. A gobeithio bod ni'n cadw at y rheoliadau hynny. Mae'n bwysig gwneud. Ond mae'r pandemig yn dal ar gynnydd yn ein byd ni. Mae yna wledydd yn y byd sydd yn dioddau yn ofnadw ar hyn o bryd. Ac maen nhw'n amcanu bod o leia 6 miliwn o bobl wedi marw o'r coronavirus yma yn ein byd ni. Mae hynny yn agoshau at cyfanswm ofnadw ar ddiwedd y rhyfel byd cyntaf o'r ffliw, y ffliw Sbaeneg fel oedd yn cael ei galw. Buodd rhyw 10 miliwn farw y pryd hwnnw. Ond mae bobl yn dal i farw wrth miloedd mewn nifer o wledydd yn ein byd ar hyn o bryd. Ac mae'n berygl fod ar gynnydd mewn rhannau o'r Ewrop, ac felly rhaid i ni fod yn hynod ofalus cyn penderfynu ble i fynd ar wyliau ac yn y blaen. Felly byddwn yn ofalus os gwelwch yn dda. Mwyn ein gilydd, mwyn pobl eraill. Dyna beth sy'n bwysig i gofio, bod y ffaith yn bod ni'n bod yn ofalus yn helpu pobl eraill. Nawr, fi am ystyried mewn Sul y Pentecost. Ac fi am ystyried rhan o beth oedd Pedr yn gweud ar Sul y Pentecost, dyfyniad mas o lyfr Joel, Proffwydoliaeth Joel yn fwy arbennig. Ac fi am fynd ato fe mewn ffordd ychydig yn wahanol i modd i'n arfer gwneud yn y myfyrdodau yma. Gadwch chi wybod ysgolwch dda, so ydych chi'n credu bod y ffurf yma yn fethiant a ddim gymaint o help. Ond fi am fynd trwy rhan o anerchiad Pedr ac ystyried beth sy'n cael ei ddweud wrth yn bod ni'n mynd mlaen. Edrych na darllen y cyfan a ystyried rhoi myfyrdod ar y cyfan yn dilyn yr hyn y mae'r Testament Newydd yn ei ddweud. Nawr, ar Sul y Pentecost, hanner can diwrnod wedi'r Pasg, gwyl Iddewig wrth gwrs, gwyl dwyn ffrwythau cynnar i Jerusalem ac ati a gofyn am fendith Duw arnyn nhw, gwyl diolchgarwch, un o'r wyliau diolchgarwch, nifer ohonyn nhw gan yr Iddewon. Nawr, yr hyn sydd wedi digwydd yw bod y disgyblion gyda'i gilydd, nifer ohonyn nhw, wrth gwrs, nid dim ond y 12 erbyn hynny oedd Matthias wedi cymryd lle Judas, ac mi roedd nifer o ddisgyblion eraill yno ar y pryd hwnnw. A nhw gyda'i gilydd ac yn sydyn iawn maen nhw'n cael rhyw brofiad rhyfeddol. Sŵn fel sŵn gwynt, fflamau tân yn cynhyrfu y cyfan i gyd. Ac maen nhw'n dechrau sôn am Iesu, maen nhw'n dechrau sôn am efengil Duw, maen nhw'n dechrau cyhoeddi i bobl eraill oedd yn digwydd bod yn y rhan honno o Jerusalem ar y pryd. Pobl o bob rhan o'r byd Rhufeinig o'n nhw'n yn Jerusalem ar yr adeg honno. Ac o'n nhw'n clywed yr efengil yn cael ei chyhoeddi, y newyddion da yn cael ei chyhoeddi yn ei iaith, ei hunain. Rhyfeddol o ddigwyddiad. Ac mi roedd bobl yn agored i bob math o gyhuddiadau. Wrth gwrs, oedd yna wawdwyr a gwatwarwyr
a rheini yn dweud pethau fel mae rhain wedi meddwi, disgwylwch arnyn nhw. 9:00 y bore oedd hi. Ac mae Pedr yn ymateb, ac mae e'n pregethu un o'r pregethau pwysica yn y Testament Newydd, sydd yn gosod sylfaeni I cred a ffydd fel disgyblion yr arglwydd Iesu fel yr eglwys bore gynhara. Achos dydd y Pentecost, fel I ni yn gwybod, yw dydd penblwydd yr eglwys. A dyma mae e'n ddweud, neu rhan o'r hyn mae e'n ddweud. Ac fel ni'n dweud, byddai'n ystyried gymal wrth gymal. Safodd Pedr ynghyd ar 11 a chododd I lais a'i hanerch. Chi Iddewon a thrigolion Jerusalem oll. Fydded hyn yn hysbys I chi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chi'n tybio oherwydd dim ond 9:00 y bore. Yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd drwy'r proffwyd Joel. Y proffwyd Joel. Nawr, ni ddim yn gwybod llawer am Joel. Mae lyfr yn yr Hen Testament ac o'r llyfr hwnnw mae Pedr yn dyfynnu, wrth gwrs. Ond ni'n gwybod bod Joel wedi bod yn proffwydo mewn cyfnod oedd yn dilyn rhyw ddigwyddiad erchyll yn hanes y genedl. Mae Joel yn disgrifio'r digwyddiad fel pla o locustiaid. A mae pla o locustiaid yn rhywbeth gwbl ddinistriol. Ac oedd hynny wedi digwydd ac mi roedd yr Iddewon yn y cyfnod hwnnw yn mewn I gyfnod newydd. Ac mae Joel yn rhoi hyn o sylfaeni o beth I edrych mlaen amdano, beth I weithio tuag ato. A'r hyn wrth gwrs sydd yn y dyfodol, medde Joel, yw dydd yr arglwydd. Y dydd yr arglwydd pan fydd popeth yn cael ei drawsnewid. Gweithio at hwnnw I ni fod I wneud. Nawr, mae rhai bobl yn gosod Joel yn y 5ed ganrif cyn Crist, felly yn proffwyd eitha diweddar. Mae'n ymddangos wrth mae'r cyfnod hwnnw. Mae'n perthyn, a ni ddim yn gwybod beth oedd y peth mawr ofnadw oedd wedi digwydd. Wel, ni wedi mynd ac yn dal I fynd drwy rhyw beth mawr ac ofnadwy. Ni'n dechrau dod mas ohono fe, ni'n gobeithio bod ni'n dechrau dod mas ohono fe, beth bynnag. Ac mae angen I ninnau feddwl, a beth I ni nawr yn anelu. Beth I ni'n gweithio tuag ato, beth I ni moyn I weld yn digwydd, pa fath gymdeithas I ni moyn, pa fath Gymru I ni moyn, pa fath Ewrop a'r byd I ni moyn ar gyfer y dyfodol. A gobeithio ein bod ni'n meddwl yn hermau teyrnas Dduw, wrth gwrs. Mae hynny sydd yn cwmpasu yn gobeithio ni. A dyma ddyfyniad o proffwydoliaeth Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw. Tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. Wel, oedd hwnna'n osodiad chwyldroadol iawn yng nghyfnod Joel, yn ogystal ac yng nghyfnod Pedr, pan oedd e'n anerch yn y fan hon. Mae'n chi gofio ffordd oedd ysbryd yn gweithio yn ôl awduron yr Hen Testament. Mi roedd yr ysbryd yn gweithio trwy unigolion. Trwy unigolion oedd yn arweinwyr yn y gymdeithas Iddewig. Mi roedd y proffwydi o dan ddylanwad ysbryd Duw. Mi roedd nifer o arweinwyr eraill yn dan ddylanwad ysbryd Duw ar wahanol adegau yn hanes y genedl. Trwy'r unigolion hynny, mi roedd ysbryd Duw yn gweithio yn y meddwl Iddewig. Ond mae'r dydd yn dod, medde Joel, mae'r dydd hwnnw wedi dod, medde Pedr,
A dydd yn dod pan fydd ysbryd Duw yn gweithio trwy bawb. Trwyddo ni. Ac mae angen i ni i sylweddoli ein bod ni yn agored i gael ein defnyddio gan ysbryd Duw. A pan ni'n gweddio am yr ysbryd i weithio yn ein bywydau ni a wnawn ni. Ac yna, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb. A bydd eich meibion a'ch merched. Wel, sylwch faint mae'r chwyldroadol yw hyn. Yn proffwydo. Meibion a'ch merched. Meibion a'ch merched, bobl ifanc. Bydd pobl ifanc yn proffwydo. Beth yw'r proffwydo yma? Proffwydo yn yr Hen Testament wrth gwrs yw hyn mae'r proffwydi yn ei wneud yn rhoi arweiniad, yn rhoi bwriadau Duw ger bron, yn rhoi pwrpas Duw ger bron, yn rhoi barn Duw ger bron, yn rhoi'r arweiniad yma i'r gymdeithas, a bydd eich meibion a'ch merched yn gwneud hyn. Yn bobl ifanc gwrywaidd a benywaidd. Y proffwydo wedi dod yn hynod y Testament Newydd, wrth gwrs, i olygu pregethu. A dyna yw i ninnau hefyd. Y pregethu yma. Bydd y meibion a'ch merched. Pan bydd trefen Duw yn dod, bydd eich meibion a'ch merched yn pregethu, yn cyhoeddi, yn tystio, fel i gilydd. Bydd dim gwahaniaeth rhwngthyn nhw. Bydd nhw fel i gilydd, yn tystio dros ffordd Duw. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau. Eich hynafgwyr yn gweld breuddwydion. Gweledigaethau. Gweledigaethau o drefen Duw. Gweledigaeth o gyfiawnder ar waith. Gweledigaeth o siwd Gymru dyle Cymru fod. Siwd gymdeithas dyle cymdeithas ni fod. Bwriadau Duw ar ei gyfer pobl ifanc yn cael weledigaethau yna. Yn anffodus, dan yn trefn fel mae pethau yn y diwylliant ni. Mae pobl ifanc yn aml iawn yn cael gweledigaethau, ond yn colli'r weledigaeth wrth fynd yn hun. Fi'n gweld am sawl enghraifft o bobl yn gweud pan oedd ganddyn nhw ryw weledigaeth eirias pan o'n nhw yn y coleg neu yn bobl ifanc ac yn dweud flynyddoedd wedyn, wedi tyfu lan nawr. Wedi tyfu mas o'r weledigaeth. Dyna drychineb yn cyflwr ni. Mae'r weledigaeth na'n cadw'n eirias, yn cadw'n llosgi am bobl sydd yn gweithio dros deyrnas Dduw ac yn dan ddylanwad ysbryd y Duw. A chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Fel ni'n gweud gynnau, hynafgwyr yn dieddol i fynd yn gydwadol. Ond nid pan bo ysbryd Duw ar waith. Mae'r hynafgwyr yn breuddwydio. Breuddwydio trefn newydd. Yn breuddwydio Duw ar waith. Yn ei bywydau nhw. Oedden mae gan yr hynafgwr ran yn ogystal â'r bobl ifanc yn rhefen Duw dan ddylanwad ei ysbryd ef. Hyd yn oed, medde Joel, ac mae Pedr ni ddyfynnu fe, hyd yn oed fy nghaeth weision am caeth forynion. O dyma i chi hanfod y syniad yn dyfe o bod yn ein plith ni fel mae Paul yn pwysleisio rhag o'n unwaith. Dim gwahaniaeth rhwng caeth a rhydd. Dim gwahaniaeth rhwng gwrw a benyw. Dim gwahaniaeth
rhwng y cenhedloedd. Dyma ni. Pan fydd ysbryd Duw ar waith, mae ar waith ym pawb. Ac mae pawb o'r un gwerth. Yn y dyddiau hynny fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe proffwydant. Byddwn ni gyd yn cyhoeddi ffordd Duw. Ni gyd yn proffwydi. Cymdeithas o proffwydi yw'r eglwys. Cymdeithas proffwydol. Mae Iesu'n pwysleisio hynny o hyd ac o hyd. Mae'n gweithio ni fod yn debyg i'r proffwydi, y proffwydi yn yr Hen Testament. A rheini byddai meddyliau'r bobl oedd yn gwrando ar yr anerchiad yma yn cael ei phregethu gan Pedr. Mae Joel yn gweud, mae fel na bydd hi. Mae Pedr yn gweud, fel na madd hi. Oherwydd bod yna newid mawr wedi digwydd pan gyfodwyd Iesu o'r bedd gan Dduw. Mae wedi trawsnewid y cyfan i gyd. Ac yna mae darlun apocalyptaidd yn dod wedyn ni, am y darlun eto o'r Hen Testament yn pwysleisio rhyfeddodau ac yn y blaen. A rhof rhyfeddodau yn y nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod. Gwaed a thân, a tharth mwg, troi'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed. Nawr, darluniau apocalyptaidd yw'r rhain, nemt bethau i'w cymryd o ddifri sydd yn llythrennol, sydd yn mynegu bod rhywbeth mawr rhyfeddol yn digwydd. Cyn i ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Pawb sy'n galw ar yr arglwydd. Pwy bynnag yw e, ble bynnag mae e, pa genedl bynnag yw e. Gwrw, benyw, caeth, rhydd, pob un. Ac mae'r pwysles yna yn sylfaenol wrth gwrs, fel ni'n sylwi rhagor nag unwaith. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae benodi gan Dduw, wedi ei amlygu i chi, trwy wyrthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwyddo ef yn eich misg chi, fel y gwyddoch chi eich hunain, medde Pedr wedyn ni. Roedd hwn wedi draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groesoliasoch i ef drwy law estroniad, yr Rhufeiniad, hynny yw, a'i radd. Ond, cyfododd Duw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau. Dyna'r rhyfeddod mwyaf. Dyna'r wrth mwyaf. Dyna sydd yn mynd i drawsnewid meddyliau a chalonnau pobl yw pan nhw'n dod wyneb yn wyneb â hwnna. A bydd ysbryd Duw yn gwneud defnydd ohono ni mwyn arwyddo i deyrnas e, drwy ddefnyddio'i ffyrddau sydd wedi amlygu yn Iesu. Gofyn am help i fod yn rhan o hynny, gogoniant i gwenw. Amen.